kumene afika kuno pamodzi ndi akubanja kwawo komanso anansi kudzakhala nawo pa mwambo umenewu. Kutsogolo kumene kukhale mtsogoleri wa dziko lino kuli nduna ya zachilungamo Titus Mvalo, komanso mbali nayi kuli mlembi mu ofesi ya president ndi nduna Mai Colin Zamba, komanso kwafika nduna zina za boma komanso akuluakulu osiyanasiyana ogwira ntchito m'boma. Ndipo mtsogoleri wa dziko lino akamalowa muno mu chipinda mmene mukuchitikira mwambo umenewu timva lipenga la ulemu, ndipo mtsogoleri wa dziko lino akafika kutsogolo pamene pamalo pomwe akhale pakhalenso nyimbo ya mtundu wathu, ndipo kenako mwambo wonse uyamba. Zomwe zichitike nzoti pakhala pemphero kuchokera kwa abusa muula mkhoma, ndipo zonse ziyambika pano. Mtsogoleri wa dziko lino akufika muno mu banquet hall mene muchitikire mwambo umenewu, ndipo nthawi ina iliyonse timva lipenga la ulemu pamene mtsogoleri wa dziko linoyu akulowa.
mwamva nyimbo ya mtundu wathu imeneyo, ndipo anthu onse tsopano akukhala pansi. Amene akuongolera zochitika kuno ndi achimwemwe kujaliwa, nde tsopano tisiye m'manja mwawo. Thank you, Your Excellency. Kumwamba kulandile ulemu ndi matamando, fumu ya mafumu mchaka ichi chatsopano. Mulungu woyera, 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 Mulungu wamphamvu zonse, nzeru zonse, waposepose, odziwa zonse, landilani ulemu ndi mayamiko. Tili ofoka ndi olephera mzinthu zambiri kusendera ku mpando wanu wachifumu. Zikomo chifukwa cha Mbuye wathu Yesu Khristu, amene adatiyenerezetsa ife kusendera chifupi nanu. Motero mphindi ino tili kudza ku mpando wanu wachifumu mu dzina la Yesu Khristu. Mawu anu mudanena pa Filipi 4 ndi 6 ndi 7, musadere nkhawa konse, koma mzonse ndi pemphero ndi pembedzero pamodzi ndi chiyanjano zopempha zanu zimveke kwa Mulungu, ndipo mtendere wa Mulungu wakupambana chidziwitso chonse udzakhala mitima yanu ndi maganizo anu mwa Khristu Yesu. Zikomo ife ana anu tasongana pano chifukwa cha mwambo waukulu uwu umene tili kuupatulira kwa inu, inu amene mudalenga pachiyambi paja dziko lapansi ndipo kudakukomerani kuyika Malawi mu kontinenti ya Afrika, ndipo mwakhala mulipo kufikira tsopano lino pamene tili ndi mtsogoleri wathu President Dr. McCarthy Lazarus Chakwera, amene mudampatula kutumikira mdziko lino la Malawi, wowopa ndi wokonda inu Mulungu wamphamvu yonse. Utsogoleri wake wopanda tsankho, utsogoleri wolera anthu ndi kukhala nawo pa mavuto awo, utsogoleri odalira inu mwini mayankho. Mulungu wathu ndinu thandizo lake, ndinu thandizo la dziko lino la Malawi. Ndi chifukwa chake tili kudza kuyitana pa dzina lanu kuti mutsogolere mtsogoleri wathu, mutsogolere dziko lathu munyengo zimene tikukumana ndi mikuntho ya mphepo zosiyana-siyana, namondwe wa zanyengo zosautsa, kagwedwe ka mvula, mphepo za miliri ya matenda, njala, kuperewera kwa chuma. Mulungu wathu, pali zambiri zimene zili zosautsa, mphepo za chinyengo, katangale ndi ziphuphu, mphepo zobweretsa nkhawa ndi mantha mdziko, mphepo za ndale zonyoza, zotukwana popanda manyazi konse, zosaona zabwino zimene ziliko. Ambuye Mulungu wathu, inu ndinu amene mumalankhula kuti kukhale bata, monga mudalankhula pa nyanja paja. Mutikumbukire mdziko lathuli, mpatseni mtsogoleri wathu nzeru, luntha, mtsogoleri wathu ndi nduna zake. Lankhulani ndi mikuntho imeneyi kuti khalabata. Tikupempha machiritso ndi chitsitsimutso cha chipambano mwa Khristu Yesu. Tikudza pamaso pano
kutsutsana ndi machitidwe ndi mphamvu zakumdima mu dzina la Yesu Khristu, zimene zimafuna kunyazitsa atumiki anu pa mautumiki awo, zowononga maziko olimba ndi kutsendereza chilungamo. Tikutukulira kwa inu Ambuye nduna zimene zidzalumbira kutumikira mdziko lino kuthandizana ndi president. Apatseni mtima wowopa ndi wokonda inu, adzale ndi nzeru, chidwi, changu pa ntchito zawo, agwire ntchito zopindulira a Malawi. Tikupempha tili mnyengo za mvula, zikomo chifukwa cha malo amene yayamba kugwa. Pitirizani kugwetsa mvula ponsepo kuti tigwire ntchito ndi kudzipereka kuti tidzakolole chakudya chochuluka ndi kupeza chuma chofunika m'mabanja athu komanso m'dziko lathu. Tili mchaka cha zisankho, khalani pakati pathu kuti tikhale ndi chisankho chopambana cha bata ndi mtendere. Tikukana maphokoso, udani, ziwembu ndi nkhondo mu dzina la Yesu Khristu. Dalitsani mtsogoleri wathu, dalitsani dziko lathu, dalitsani msonkhano uno mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Zikomo kwambiri chifukwa cha pemphero limenelo. Iwowa ndi Reverend Mola Nkoma. Your Excellency, Dr. Lazarus Makathe Chakwera, President of the Republic of Malawi, Honorable Titus Mvalo, Minister of Justice, all Cabinet Ministers and Deputy Cabinet Ministers here present, Ms. Colleen Zamba, Secretary to the President and Cabinet, and all senior government officials here present, Honorable Patrick Zeblon Chilondola, MCP Regional Chairman for the Center, and all other senior party officials here present, Senior Chief Govati and Senior Chief Ntache, and all traditional leaders here present, Mr. Prince Kabonda Mugaga, Chief of Staff for the State Residences, and all members of staff here present, spouses and family members of the newly appointed ministers and deputy ministers here present, Reverend Mola Nkoma, the officiating clergy, and all religious leaders here present, invited guests, members of the media, ladies and gentlemen, good morning, and a happy new year to each and every one of you here. We meet again in 2025. Let me welcome you all here at Kamuzu Palace in Lilongwe, where we are about to witness the swearing in of the newly appointed cabinet ministers and deputy ministers. Without further ado, Your Excellency, distinguished invited guests, ladies and gentlemen, let me now invite Secretary to the President and Cabinet, Ms. Colleen Zamba, to take us through the program. Thank you very much, Your Excellency. Thank you, Madam Director of Ceremonies. Your Excellency, Dr. Lazarus Makathe Chakwera, President of the Republic of Malawi, Honorable Titus Mvalo, Minister of Justice, Honorable Ministers and Deputy Ministers present, Solicitor General, senior government officials present here, Chief of Staff, Presidential Advisors and State House staff present, regional chairs of the Malawi Congress Party, traditional and religious leaders present, members of the media, distinguished invited guests, ladies and gentlemen, Happy New Year too. Section 94(1) of the Constitution of the Republic of Malawi empowers the President of the Republic of Malawi to appoint ministers and deputy ministers. Section 95(2) of the Constitution also empowers the President to remove ministers and deputy ministers from their posts. In exercise of the said powers conferred upon Your Excellency by the Constitution, Your Excellency,
on 1st January 2025, made changes to the cabinet by appointing the following ministers and deputy ministers. 1. Honorable Dr. Owen Chomanika, MP, Minister of Natural Resources and Climate Change. 2. Honorable Ezekiel Peter Chingoma, MP, Minister of Homeland Security. 3. Honorable Dr. J.C. Kabila, Minister of Higher Education. 4. Honorable Joyce Churo, MP, Deputy Minister of Local Government, Unity and Culture. 5. Honorable Noah Shimpeni, MP, Deputy Minister of Health. 6. Honorable Peter Deba, MP, Deputy Minister of Transport and Public Works. 7. Honorable Benedicto Kalua Adwell Chambo, MP, Deputy Minister of Agriculture. And 8. Honorable Patricia Nangozo Kainga, Deputy Minister of Foreign Affairs. Section 95(1) of the Constitution stipulates that no minister or deputy minister shall assume office unless an oath or solemn affirmation was taken and executed in a public manner prescribed by an Act of Parliament. Your Excellency, therefore, appointed today, Tuesday, 7th January 2025, as the day on which the newly appointed ministers and deputy ministers should take and subscribe to the oath of cabinet minister, deputy minister, and oath of allegiance. May I now seek Your Excellency's authority to allow Mr. Chiza Sonyirongo, Director of Legal Services in the Office of the President and Cabinet, to administer the oaths to new members of the Cabinet. Your Excellency. Please proceed. Thank you. Your Excellency, I'll stand on the protocols as observed by the Director of Ceremonies and proceed to administer the oaths of allegiance and oaths of Cabinet Minister. I'll now call upon the Honorable Dr. Owen Chomanika, MP, Minister of Natural Resources and Climate Change Designate, to come and take his oaths. Will you take an oath by the Bible or the Quran? The Bible. You raise your right hand and repeat after me. This will be the oath of Cabinet Minister. I, Owen Chomanika, being chosen and appointed Minister in the Cabinet of Malawi, Minister in the Cabinet of Malawi, swear that I will well and truly serve the Republic of Malawi in the office of Cabinet Minister, and that I will, to the best of my judgment, when thereto required, freely give counsel or advice to the President of the Republic of Malawi, for the time being, for the good management of the public affairs of Malawi, and that except with the authority of the President, I will not directly or indirectly review the business or proceedings of the cabinet, or the nature or contents
or contents of any document communicated to me as a member of the cabinet, and that I will truly that I will truly and faithfully and faithfully serve the President serve the President of the Republic of Malawi as minister, so help me God. so help me God. You repeat after me for the oath of allegiance. I, Owen Jomanika, do swear that I will be faithful and bear true allegiance and bear true allegiance to the Republic of to Malawi, the Republic of Malawi, and that I will preserve, protect and defend the Constitution of Malawi as by law established. So help me God. So help me God. Ndiyetu amene ayambirira kulumbira pa udindo wawo watsopano umenewu wa unduna ndi Owen Jomanika. Ndi pakali pano iwo akusayinira ndithu kuti tsopano ndi nduna ya zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo. Koma kumbuyoko iwowa anali wachiwiri kwa nduna ya maboma ang'ono umodzi ndi chikhalidwe. Ndi iwo amaliza kusayina ndipo tsopano mtsogoleri wa dziko lino nayenso akusayinira ndithu kuti Owen Jomanika tsopano ndi nduna ya zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo. Anafotokoza mlembi mu ofesi ya President ndi nduna Mai Colin Zamba kuti aliyense akasankhidwa pa unduna wa boma kapena wachiwiri kwa nduna asanayambe kugwira ntchito amayenera kulumbira kaye ngati mmene zikuchitikira lero lino, ndipo zimenezi ndi malinga ndi malamulo akulu a dziko lino. Choncho chifukwa chake mwambo ngati umenewu umachitika ndithu nduna zatsopano akazisankha. Ndiye chifukwa chake mwambo umenewu ukuchitika lero, mtsogoleri wa dziko lino atasankha nduna zimenezi komanso achiwiri kwa nduna lachitatu lapitali pa 1 January. Ndipo tu onse amene alumbire lero lino alipo asanu ndi atatu 8. Ndi pakali pano mtsogoleri wa dziko lino tsopano wagwirana chanza ndi Owen Jomanika komanso akunyumba kwawo, ndipo pakali pano akutoletsa zithunzi kugwiranaso chanza kuti ayi tsopano nduna ya zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo ndi Owen Jomanika. Ndi tsopano akupita kukakhala pamalo pawo kuti nduna inanso ilumbire. Your Excellency, I'll now proceed to invite Honorable Ezekiel Peter Chingoma MP, the Minister of Homeland Security designate, to come and take his oaths.
swear by the Bible or the Quran? Bible. Raise this in your right hand, and you repeat after me. I, Ezekiel Peter Chingoma, Being chosen and appointed being chosen and appointed Minister in the Cabinet of Malawi, Minister in the Cabinet of Malawi, swear that I will well and truly I will well and truly serve the Republic of Malawi serve the Republic of Malawi in the office of Cabinet Minister, in the office of Cabinet Minister, and that I will, to the best of my judgment, at all times, when thereto required, freely give counsel or advice to the President of Malawi, or advice to the President of Malawi for the time being, for the good management of the public affairs of Malawi, and that, except with the authority of the President, I will not directly or indirectly reveal the business or proceedings of the Cabinet or the nature or contents of any document communicated to me as a member of the Cabinet, and that I will truly and faithfully serve the President of the Republic of Malawi as minister. So help me God. You will now take your oath of allegiance. I, Ezekiel Peter Chingoma, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Malawi, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of Malawi as by law established. So help me God. amene amalumbira pamenepa ndi Ezekiel Peter Chingoma. Iwowa alumbira ngati nduna ya chitetezo cha mdziko kakuti Minister of Homeland Security, nde nawonso asayinira ndithu, ndipo mtsogoleri wa dziko lino akusayinanso kuti hayi tsopano ndavomereza kuti Ezekiel Peter Chingoma ndi nduna ya boma, ndipo Chingoma ndi phungunso wa ku nyumba ya malamulo mboma la Lilongwe. Mtsogoleri wa dziko lino wamaliza kusayinira, ndipo tsopano akupita kuti atoletse zithunzi ndi Ezekiel Peter Chingoma komanso akunyumba kwawo kugwirana nawo chanza. Anthu onse ayimirira pamene zimenezi zikuchitika. Limakhala tsiku losayiwalika ndithu, chifukwa chake zithunzi zimafunika, nde kutoletsa zithunzi amaliza, ndipo tsopano mtsogoleri wa dziko lino kukhala pansi komanso Chingoma kubwerera kumalo kwawo. Your Excellency, I'll now invite Honorable Dr. Jessica Bwira, Minister of Higher Education Designate, to come and take her oaths.
amene awayitana tsopano kuti akachite malumbiro ndi a Jesse Kabwira, ndipo iwowa alumbira ngati nduna ya maphunziro ku sukulu za ukachenjede. Raise your hand and repeat after me. You take your oath of cabinet minister. I, Jesse Kabwira, being chosen and appointed minister in the cabinet of Malawi, minister in the cabinet of Malawi, swear that I will well and truly serve the Republic of Malawi in the office of cabinet minister, in the office of cabinet minister, and that I will, to the best of my judgment, at all times, when thereto required, freely give counsel or advice to the President of the Republic of Malawi for the time being, for the good management of the public affairs of Malawi, and that except with the authority of the President, I will not directly or indirectly reveal the business or proceedings of the cabinet or the nature or contents of any document communicated to me as a member of the cabinet, and that I will truly and faithfully serve the President of the Republic of Malawi as minister. So help me God. You now take your oath of allegiance. I, Jesse Kabwira, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Malawi, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of Malawi as by law established. So help me God. Jesse Kabwira amaliza kulumbira, ndipo tsopano nawonso akukasayinira ndithu kuti ndi nduna yona za maphunziro aku sukulu za ukachenjede. Iwowa ndi mkuluso ofalitsa nkhani mu chipani cha Malawi Congress, komanso adakhalapo mkulu woyendetsa sukulu yapamwamba ya Malawi Institute of Management MIM, komanso adadziwika kwambiri pamene anali mphunzitsi ku Chancellor College nthawi imeneyo pano University of Malawi, nthawi imene kunali mpungwepungwe okhudza ufulu wa maphunziro ku university imeneyi. Ndi pakali pano tsopano nawonso kugwirana chanza ndi mtsogoleri wa dziko lino, ndipo akutoletsa zithunzi pamenepo kuti ayi tsopano iwowa a Jesse Kabwira ndi nduna ya boma, nduna ya maphunziro aku sukulu za ukachenjede. Kutoletsa zithunzi kwatha, ndipo tsopano akubwerera kukakhala pamalo pawo. Your Excellency, I will now invite Honorable Peter Deba, MP, Deputy Minister of Transport and Public Works Designate, to come and take his oath. Peter Deba tsopano ndamene akupita kuti nawonso akalumbire. Iwowa
alumbira ngati wachiwiri kwa nduna ya zamtengatenga ndi zomangamanga. Swear by the Bible of the Quran. Raise it. And you repeat after me. I, Peter Dimba, being chosen and appointed Minister in the Cabinet of Malawi, swear that I will well and truly serve the Republic of Malawi in the office of Cabinet Minister, and that I will, to the best of my judgment, at all times, when thereto required, freely give counsel or advice to the President of the Republic of Malawi for the time being, for the good management of the public affairs of Malawi, and that, except with the authority of the President, I will not directly or indirectly review the business or proceedings of the cabinet or the nature or contents of any document communicated to me as a member of the cabinet, and that I will truly and faithfully serve the President of the Republic of Malawi as minister. So help me God. You now take your oath of allegiance. I, Peter Dimba, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to to the Republic of Malawi, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of Malawi as by law established. So help me God. Peter Dimba nawonso alumbira ndithu, ndipo pakali pano nawonso akusayinira ngati wachiwiri kwa nduna ya zamtengatenga ndi ntchito zomangamanga. Ndikambenso kuti iwowa ndi phungu wa ku nyumba ya malamulo wa Lilongwe South, komanso ku nyumba ya malamuloko anali wapampando wa komiti yona za malamulo kumeneko ku nyumba ya malamulo. Ndi pakali pano mtsogoleri wa dziko lino kusayiniranso kuti Peter Dimba ndi wachiwiri kwa nduna ya zamtengatenga ndi zomangamanga. Ndi President amaliza kusayinira, ndipo tsopano akatoletsenso zithunzi ndi Peter Dimba kugwirana nawo chanza pamene anthu onse ayimirira kuonerera zimenezi. Amaliza kutoletsa zithunzi kugwirana nawonso chanza, ndipo tsopano akubwerera kuti akakhale pa malo pawo. Your Excellency, I will now proceed to call Honorable Noah Chimp MP, Deputy Minister of Health Designate, to come and take his oaths. Amene akupita kuti akalumbire tsopano ndi Noah Chimp, ndi nawonso kuyenda ndithu kupita kutsogolo ndi akunyumba kwawo kuti achite malumbiro amenewo. By the Bible of the Quran. Raise your right hand and you repeat after me. You first take your oath of Deputy Minister. I,
Noah Freeman Chimpeni, being chosen and appointed Deputy Minister in the Cabinet of Malawi, Minister in the Cabinet of Malawi, swear that swear that I will well and truly I will well and truly serve the Republic of Malawi serve the Republic of Malawi in the office of Deputy Minister, in the office of Deputy Minister, and that I will, to the best of my judgment, at all times, when thereto required, freely give counsel or advice to the President of the Republic of Malawi for the time being, for the good management of the public affairs of Malawi, and that, except with the authority of the President, I will not, directly or indirectly, review the business or proceedings of the cabinet or the nature or contents of any document communicated to me as a member of the cabinet, and that I will faithfully and truly serve the President of the Republic of Malawi as a Deputy Minister. So help me God. You now take your oath of allegiance. I, Noah Freeman Chimpeni, do swear that I'll be faithful and bear true allegiance to the Republic of Malawi, and that I'll preserve, protect, and defend the Constitution of Malawi as by law established. So help me God. Noah Chimpeni amaliza kulumbira ndipo asainira kuti ayi tsopano ndalandira udindo umenewu unduna wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo. Ndi pakali pano mtsogoleri wa dziko lino akusainiranso kuti ndikutsimikiza kuti Noah Chimpeni ndi wachiwiri kwa nduna ya zaumoyo. Ndipo Noah Chimpeni nawonso ndi phungu wa kunyumba ya malamulo wa mboma la Nkatabe, dera la Nkatabe South East, kapena kuti kumwera chakuvuma kwa boma la Nkatabe. Ndi pakali pano nawonso kutoletsa zithunzi ndi mtsogoleri wa dziko lino pamene anthu onsenso ayimirira tsopano kugwirananso chanza ndi mtsogoleri wa dziko lino kuti ayi zabwino zonse pamene mukutenga udindo umenewu. Ndiye amaliza tsopano akubwerera kukakhala pamalo pawo. Your Excellency, I will now invite Honorable Joyce Chitsulo MP, Deputy Minister of Local Government, Unity and Culture Designate, to come and take her oath. Nthawi ino ndi ya Joyce Chitsulo kuti nawonso achite malumbiro amenewa, ndipo pakali pano akupita ndithu kutsogolo kuti akalumbire. Will you swear by the Bible of the Quran? The Bible, please. Thank you. Raise it. And you repeat after me. I, Joyce Chitsulo, being chosen and appointed Deputy Minister in the Cabinet of Malawi, swear that I will well and truly serve the Republic of Malawi in the office of Deputy Minister, and that I will
to the best of my judgment, to the best of my judgment, at all times, at all times, when thereto required, when that required, freely give counsel freely give counsel or advice or advice to the President of the Republic of Malawi for the time being, to the President of the Republic of Malawi for the time being, for the good management for the good management of the public affairs of the public affairs of Malawi, of Malawi, and that, except with the authority of the President, except with the authority of the President, I will not, directly or indirectly, review the business or proceedings of the Cabinet, or the nature or contents of any document communicated to me as a member of the Cabinet, and that I will truly and faithfully serve the President of the Republic of Malawi President of the Republic of Malawi as a Deputy Minister. So help me God. So help me God. You will now take your oath of allegiance. I, Joyce Churo, do swear that I'll be faithful and bear true allegiance to the Republic of Malawi, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of Malawi as by law established. So help me God. So help me God. Joyce Chitsulo amaliza kuchita malumbiro ngati wachiwiri kwa nduna ya zamaboma ang'ono, umodzi komanso chikhalidwe, ndipo iwowa ndi phungunso wa ku nyumba ya malamulo wa Mwanza West, kapena kuti ku Zambwe, boma la Mwanza. Ndiye kuti madera ngati kwa Tulonkhondo, kwa Nthache, komanso mpaka ku Thambani, kwa Govati, madera ake ngati amenewo phungu wake ndi iwowa, ndipo iwowa ndi mayi woyamba kukhala phungu wa ku nyumba ya malamulo dera limeneli. Joyce Chitsulonso anali wapampando wa komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona anthu amene awasankha maudindo osiyanasiyana m'boma. Ndi pakali pano nawonso kugwirana chanza ndi mtsogoleri wa dziko lino, komanso kutoletsa zithunzi pamenepo, tsiku lachimwemwe, tsiku losangalala, tsiku losayiwalika, kutenga udindo wotumikira Malawi ngati mmodzi wa achiwiri kwa nduna za boma. Amaliza tsopano akupita kukakhala pamalo pawo. Your Excellency, I will now invite Honorable Benedicto Kalua Adwell Chambo, MP, Deputy Minister of Agriculture Designate, to come and take his oath. Amene kukalumbira tsopano ndi Benedicto Chambo, ndipo nawonso kuyenda ndithu kupita kutsogolo kuti akachite malumbiro amenewa. You swear by the Bible of the Quran? Bible. And you repeat after me your oath of Deputy Minister. I, Benedicto Karua Chambo, being chosen and appointed Deputy Minister in the Cabinet of Malawi, swear that I will well and truly serve the Republic of Malawi in the office of Deputy Minister, and that I will to the best of my judgment at all times when thereto required freely give counsel
freely give counsel or advice or advice to the President of the Republic of Malawi to the President of the Republic of Malawi for the time being, for the time being, for the good management for the good management of the public affairs of Malawi, of the public affairs of Malawi, and that, except with the authority of the President, I will not directly or indirectly review the business or proceedings of the cabinet or the nature or contents of any document communicated to me as a member of the cabinet, and that I will truly and faithfully serve the President of the Republic of Malawi as a Deputy Minister. So help me God. So help me God. You now take your oath of allegiance. I, Benedicto Karua Chambo, do swear that I'll be faithful and bear true allegiance to the Republic of Malawi, and that I will preserve, protect and defend the Constitution of Malawi as by law established. So help me God. So help me God. Benedicto Chambo alumbira ndipo tu iwowa ndi wachiwiri kwa nduna ya zaulimi, ndipo akusayinira tsopano kuti ine ndatenga udindo umenewu. Iwowa ndi phungu wa ku nyumba ya malamulo wa Mangochi North, kapena kuti kumpoto kwa boma la Mangochi, madera aku makanjira ndi kuzungulira kumeneko. Phungu wake wa ku nyumba ya malamulo ndi iwowa, ndi pano ndi wachiwirinso kwa nduna ya zaulimi. Mtsogoleri wa dziko lino akusayinira ndithu kutsimikiza kuti Benedicto Chambo ndi wachiwiri kwa nduna ya zaulimi. Ndi tsopano mtsogoleri wa dziko lino kugwirana chanza ndi Chambo komanso akunyumba kwawo, ndipo tsopano akutoletsa zithunzi pamenepo. Anthu onse chiyimire ndithu kutoletsa zithunzi kwatha kugwirananso chanza kuti zabwino zonse pa unduna umenewu, ndipo tsopano akupita kukakhala malo pawo. Your Excellency, I'll now invite Honorable Patricia Nangozo Kainga, Deputy Minister of Foreign Affairs Designate, to come and take her oaths. Amene akupita kukalumbira tsopano ndi Patricia Nangozo Kainga, ndipo iwowa alumbira ngati wachiwiri kwa nduna yoona nkhani zakunja kwa dziko lino. You swear by the Bible of the Quran? By the Bible. And raise it. And you repeat after me. You take your oath of Deputy Minister. I, Patricia Nangozo Kainga, being chosen and appointed Deputy Minister in the Cabinet of Malawi, swear that I will well and truly serve the Republic of Malawi in the office of Deputy Minister, and that I will to the best of my judgment at all times when thereto required freely give counsel
freely give counsel or advice or advice to the President of the Republic of Malawi for the time being, to the President of the Republic of Malawi for the time being, for the good management for the good management of the public affairs of Malawi, of the public affairs of Malawi, and that, except with the authority of the President, I will not directly or indirectly review the business or proceedings of the Cabinet or the nature or contents of any document communicated to me as a member of the Cabinet, and that I will truly and faithfully serve the President of the Republic of Malawi as a Deputy Minister. So help me God. You now take your oath of allegiance. I, Patricia Nangozo Kainga, do swear that I'll be faithful and bear true allegiance to the Republic of Malawi, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of Malawi as by law established. So help me God. Amene amaliza kulumbira pamenepa ndi a Patricia Nangozo Kainga, ndipo tu iwowa ndi wachiwiri kwa nduna yona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena, ndi enanso asayinira ndithu, ndipo pakali pano amene akusayinira ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera, kutsimikiza kuti a Patricia Nangozo Kainga ndi wachiwiri kwa nduna yona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena, kuti Deputy Minister of Foreign Affairs. Patricia Nangozo Kainga adakhalapo phungu wa ku nyumba ya malamulo dera la pakati mboma la Zomba, kaya kuti Zomba Central kumbuyo uko, ndi pakali pano tsopano akutoletsa zithunzi ndi mtsogoleri wa dziko lino. Tsopano kugwirana chanza ndi mtsogoleri wa dziko lino kuti ayi tsopano zonse zathera pamenepa, ndipo akubwerera kukakhala pa malo pa. Your Excellency, that was the last Deputy Minister to take their oaths, and I'll now request the Director of Ceremonies to proceed. Thank you. Thank you, Director Legal Services. Your Excellency, it is a tradition on such a momentous occasion for Your Excellency to say words of counsel to the appointees, the ministers and deputy ministers today. I wish, therefore, to request Your Excellency to address them. Your Excellency, sir. Honorable Titus Mbalo, Minister of Justice, all Cabinet Ministers and Deputy Cabinet Ministers here present, Ms. Colleen Zamba, Secretary of the President and Cabinet, and all senior government officials here present. Honorable Patrick Zebulon Chilondola, MCP Regional Chairperson for the Center, and all other senior party officials here present. Senior Chief Govati and Senior Chief Tache, and all traditional leaders here present.
Mr. Prince Kapondangaga, Chief of Staff for State Residencies, and all members of staff here present, spouses, and family members of the newly appointed ministers and deputy ministers here present, the Reverend Mulankoma, officiating clergy, and all religious leaders here present, invited guests, members of the media, ladies and gentlemen. Happy New Year to everyone. Ndinaokondwa lero mtundu wansi. Talumbiritsa nonse inu omwe nakusankhani kukhala nduna zatsopano mboma ili. Ndipo mumve kuti nufunirani zabwino zonse pa ntchito yotumikira Malawi. Koma amene ndasankha kukhala nduna sino nokha, chifukwa ngakhale nduna zina sizinalumbiritsidwe lero, izi zili choncho chifukwa nawonso ndawasankha kuti apitirize ntchito yomwe ndawapatsa. Ndiye mawanga alero mwina nsauchule kuti ndi uphungu, chifukwa uphungu matha kusankha kuuchita kapena kusauchita. Mawanga ndi ulangizi kwa inu nonse amene ndakusankhani kuti mukhale nduna yatsopano, komanso kwa inu amene ndakusankhani mukhale nduna zopitiriza. Ndiye kuti nulankhula nonsenu. Zaka zinayi zapitazi, pa 6 July chaka cha 2020, tsiku lomwe ndapatsidwa mphamvu zolamulira dziko lino, ndawapatsa Malawi uthenga omwe nkutheka kuti mwina ambiri a inu mwayiwala. Uthenga omwe ndapereka unali woti mzaka zisanu zoyamba za ulamuliro wanga mukhala ululu waukulu mdziko muno, chifukwa cha zithupsa za mafinya zomwe tikhale tikuphulitsa ndi kutsuka mdziko muno pokonza zoyipa za nkhaninkhani zomwe maboma ena mbuyo omwe adazilekelera kwa nthawi yayitali. Izi zinanena kumayambiriro kwenikweni kotenga boma, chifukwa anadziwa kuti ngati ine nditagwire ntchito yokoza zinthu zomwe zinawonongeka mdziko muno moona mtima, ndiye kuti Amalawi ayenera akonzeke ndi kulola kuti mzaka zisanu zoyamba za ulamuliro wangazi timve zowawa pamene tiwongola mafupa opotoka m'madera osiyanasiyana a dziko lino. Ndiye kuti mudziwe kuti ntchito yowongola mafupa othyoka mdziko muno ndi kuyigwiradi. Mupeza kuti m'madera ambiri omwe tikukoza zinthu zowola zomwe zinalekereredwa mbuyo mwabwera ululu waukulu omwe Amalawi akuumva. Kumbali ya chuma kunali chithupsa chowonamiza Amalawi kuti ndalama yathu ndi yamphamvu pamene ilibe mphamvu yochokera ku zinthu zomwe timagulitsa maiko ena. Ndiye chiphulitsire chithupsa chimenechi zaka ziwiri zapitazi, Amalawi akhala pa ululu waukulu mdziko muno. Koma
sindikanakhala dokotala othandiza ndikanasiya chithupsa chimenechi chizipitirira kuvunda poona kuti ndinganadzithudzula umaopa kuti nkachithudzula anthu anzinitukwana chifukwa udziwa kuti muzaka zisanu zobwerazi Malawi adzasimba lokoma chifukwa taongola fupa limenelo kumbali yakasungidwe ka ndalama za Malawi kunali chithupsa chonamiza Malawi ni mabuku opeka kuti banki yaikulu ya Reserve Bank komanso kusakaza ndalama za Malawi kudzera mu madilo achinyengo ngati aja ankabwereketsa simenti mwa chinyengo ali kuno anayipinyolitsa banki ya Malawi nkugawana makobidi kapena aja ankalowa maparasteto nkumasolola ndalama ma water board nkumakapangira misonkhano ya chipani nyasi zomwe zinapangitsa kuti maiko omwe amatithandiza ndi zitukuko zosiyanasiyana asiye komanso zimene zidapangitsa kuti programu yathu ku International Monetary Fund ithetsedwe. Ndiye chiphulitsire zithupsa zimenezi Malawi akumana ndi ululu waukulu. Koma sinkanakhala dokotala wabwino kuti nizingozilekerera zizitugusira mafinya wena poopa kuti amene zitapwetekewo anitukwana. Chifukwa madziwa kuti muzaka zisanu zobwerazi Malawi adzasimba lokoma chifukwa taongola mafupa amenewa. Kumbali ya ulimi ndiye nanji chifukwa kudali zithupsa zingapo zikulu. Choyamba kukhala chithupsa cha mchitidwe wosolola ndalama ku adimaki, kudzabwera chithupsa choyendetsa programu ya FISP mwa chinyengo, kudzabwera chithupsa chotenga fodya kwa alimi mochipa pofuna kuwasangalatsa anthu akunja, kudzabwera chithupsa chotulutsa zolima zathu osamaperekera forex wake. Ntchito yomwe tikugwira pokoza zithupsa zimenezi zabweretsa ululu waukulu. Koma tikupanga zimenezi podziwa kuti mtsogolomu Malawi adzasimba lokoma. Akapanda kulola kuti omwe anabweretsa nyansi zimenezi awanamize kuti akufuna alowenso mboma kuti awachitire ubwino. Ndiye langizo langa kwa nonse amene ndakusankhani kukhala nduna limodzi. Sinakusankheni kuti mudzatase mipando omwe. Sinakusankheni kuti muzingoti aviavi uyenda pa ndege maulendo opanda phindu omwe. Sinakusankheni kuti muzingokhala maofesi imwe. Nakusankhani kuti mupeze zithupsa za nyasi zomwe ena anasiya mdziko muno ncholinga choti mukoze zimenezo nkuongola mafupa opotokawo kuti Malawi asimbe lokoma mtsogolomo. Nakusankhani kuti pamene Malawi akumva ululu chifukwa cha ntchito yomwe tikugwira yoongola mafupa opotoka, inu muziyenda mdziko lonse kuwasonkhanitsa Malawi nkuwafotokozera zomwe tikuwachitirazi.
osati kungomsiyira munthu mmodzi kuti ndiye azifotokoza meza. Nakusankhani kuti Amalawi aone ntchito yanu, osati kuti muzingonilondola kulikonse nupita kuti nizikuonani ayi. Ndiye zimenezo nzomwe naona kuti nduna yanga iliyonse itsatire ngati malangizo. Apo yayi nkuchotsani. Ambuye akudalitseni zikomo. tathokoza zikomo kwambiri olemekezeka president chifukwa cha mawu amenewo achilimbikitso kuwalimbikitsa nduna zathu zomwe lero zinali zikulumbira kuti ziyambe ntchito yawo. Thank you so much, Your Excellency, for the good time that we had in here as we have just witnessed this being sworn in cabinet ministers and deputy ministers in here. And to us, to you, we're saying thank you very much. We congratulate you and we wish you all the best. Malawi awaits you. Your Excellency, on the program is our national anthem, but thereafter we're going to have the photographs. The first one, we are going to have you, Your Excellency. We're going to have the Minister of Justice, the Secretary to the President and Cabinet, and all the ministers and deputy ministers who have just been sworn in. That's the very first photograph. And the second one, we are having His Excellency the President, the ministers, and deputy ministers who have just been sworn in. But now, Your Excellency, let me invite you to stand and lead us into our national anthem.
Thank you very much. Let me invite. Tamva nyimbo ya mtundu wathu pamenepa pamene mwambo wolumbiritsa nduna zaboma komanso achiwiri kwa nduna zaboma wafika kumapeto kuno ku Kamuzu Palace mu mzinda wa Lilongwe lero lachiwiri pa 7 January 2025. Ndipo mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anasankha nduna ndi achiwiri kwa nduna amenewa lachitatu lapitali pa 1 January 2025. Choncho malinga ndi malamulo asanayambe kugwira ntchito zawo amayenera kuti ayambe alumbira. Choncho ndi mwambo umene umachitika lero. Ndiye chotsatira pakali pano ndichoti mtsogoleri wa dziko lino tsopano akutoletsa zithunzi ndi nduna komanso achiwiri kwa nduna amenewa amene alumbira lero lino. Ndipo pomweponso pali nduna ya zachilungamo Titus Mvalo komanso mlembi mu ofesi ya president ndi nduna zaboma Colin Zamba kutoletsa ndithu zithunzi pamenepo. Ndiye pakali pano atoletsa zithunzi zoyamba komano zithunzi zina zimene atoletse pakali pano pangokhala okhaokha amene alumbira lero lino ndi mtsogoleri wa dziko lino. Ndi zimene zikuchitika pakali pano kuti nduna zonse komanso achiwiri kwa nduna onse amene alumbira lero ndi amene pakali pano akutoletsa zithunzi ndi mtsogoleri wa dziko lino. Monga ndinafotokozera kuti chithunzi choyamba chija panalinso nduna ya tsopano president tuluka mchipinda menemu ndipo pamene panso ndipo mwe tamalizira kuulutsa kwathu kuchokera kuno ku Kamuzu pali mwambo wolumbiritsa nduna zaboma zatsopano ndi achiwiri kwa nduna zaboma atsopano. Malo mwa anzanga onse omwe tinali kuno kugwira ntchito imeneyi, ine Raymond Katayika Sabata ino mu program ya Woman Talk. Masiku ano anthu akungobereka ana kuti angokhala ngati zikwangwani. Dziko lidziwe kuti amene watu amabereka koma udindo olera